Tabi bala mayuh kitai betemu baru ba ensera Empurung Mas lalu kitai ke sekali tu nyau datai ba tusun ti ke 13. Kitai ninga ka ba ujung tusun ti ke 12 nya tadi. Tudah Empurung Mas tu dibai laki iya Langai Tingang, Bujang Langai Tingang tu nemuai ngagai menua sida iya. Iya nya menua sida Langai Tingang tu tadi Sungai Batu Nerumbu baka kubu Raja Sambas. Sungai Batu Ninding Perinching Panjang Panas. Tudah empurung mas tu ninga laki mai nemuai nemuai ga jara kati ku enda deh iya ga laki iya seduai baru jadi. Tang menyau datai di menua laki iya din tadi dia laki iya ninga ke iya ba kerangan ba pendai ngasuh iya nya mandi dulu nganta dulu begari dulu mereti nya tadi lalu iya madah kediri Ka madah ka bala sida apai indai iya semua menyadi iya meh nurun udah nya ngambi iya ngagai kerangan kia ke. Udah nya baru iya dibai orang niki ke rumah. Pia ku jaku Bujang Langai Tingang nya tadi. Nama deh arap meh Purung Mas tu tadi nganti diri ka uhh dambi bala Bujang Langai Tingang tu tadi. Tang menda memukai, lebuh Bujang Langai Tingang tu datai ba rumah, dia deh bala iya bala menyadi iya lalu begau nanya. Oh nyin aka datai pia, nama bisi bulih babi dia ka? Pia ku tanya orang. Bisi ku iya, babi dara. Nya iya. Dai dia ba kerangan dia. Iya ga endang dibai aku agi idup-idup. Pia ku iya madah. Nyadi jaku iya nya tadi deh dinga Empurung Mas iya ke tinggal ba kerangan din. Nya baru Empurung Mas tu tadi nemu diri iya ke dibai laki iya nemuai nya tadi. Endang ka dibunuh. Babi dia nya tadi, ku orang. Nama tusah mati Empurau Mas ninga utai munyi nya. Nyau kasak-kasak meh tudah tuai nya dia tadi. Enda nemu chara agi bekeni ku ngidup kediri. Deka iya rari tang nyau berunding ke. Orang ke nitih entu tegar agi enti iya rari pia ku nya tadi. Au deh nya tadi baru remiya bangkit belembang lamar lidi berakit labung gelamit benang setera bunyai serantai tali lukit jelai rita Dara bajik landik betenung ngembuan puchung minyak lunda. Nya ga bunsu bangkit bunga diguna dara berambau mansang. Dia iya tepeda ka burung mas tu ba kerangan nya tadi. Oh wai, nama nuan baka nya? Insak temepak ninga awak selengka dada. Labuh diberinju ai mata pia ku Bunsu Remia bangkit nya tadi. Nanya iya nilik ari atas ari puchuk bangkit. Oh kati ka aku enda ke tau dah aku ke deka dibunuh Bujang Langai Tingang pia ku Empurung Mas nyaut. Ee wai. Uji kuyang ke nuan belakang nuan agi aku. Pia ku iya, tunga ke Empurung Mas belakang lalu ditikau ke iya baju ngagai Empurung Mas lalu ngerasuk baju nya udah nya tadi. Tak bebali meh iya lalu nyadi lalu nyadi buah bangkit neh Empurung Mas nya tadi. Dini deh nya tau mindah agi lalu sama baka garing dia ba kerangan nya. Laban iya nya tadi. Ngena baju Bunsu Bangkit, iya penyu nyadi buah bangkit udah nya. Semina tubuh iya aja baka nya. Tang ati iya dia enda nemu agi takut penapat-napat laban pending iya semampai ninga mata asai ke selama ga meda utai. Tang iya nyenda nemu mindah nyugar garing dia kenu iya tadi. Nya alai agi ngenang bala menyadi bujang Langai Tingang ke nurun ari rumah tadi udah ninga iya ke bisi mai babi dara kenu. Dengkah iya ba kerangan munyi nya. Tak lalu begaum orang derumah udah nya ne. Bisi nya ngasuh mai kayu ke rangkai-rangkai meh nya. Au, kena bejadi api. Bisi menya tadi bala kedua laban nyu kelalu berumban ne. Nu enda ingat duku meh bala nya tadi. Nyu bekerauh sida iya ne datas nyin. Iya ke nurun-nurun meh nya. Iya ke agi rerauh datas deh rerauh. Bisi nya ngasuh sida nembiak tadi mai raga. Mai jelanan dikena emparu babi. Dedinga empurung mas magang jaku sida nya tadi. Ngena lama dinya tadi alai lalu datai bala orang mayuh. Mayuh sida nya ari atas. Nyau beterudus mansang ngagai pendai kekerengan. Nyau betekindang betangkin ke duku. Bala orang peda iya. Enda mensia. Sekeda sida nya tadi nadai minching baju lalu bisi ga mai baju tang enda sempat masuk ke baju laban beguai nurun. Peda empuru emas dia tadi lalu dipasuk ke orang baju de nya lalu bebali kenu sida nyadi remaung deh. Iya ke ngena baju nya baka remaung magang, iya ke enda ngena baju nya ke baka mensia dipeda burung emas ne tadi. Udah nya baru sida iya pasuk ke semua sida ke mai baju nya tadi tak lalu bebali nyadi remaung magang sida iya. Sida kena bebaju bisi ga agi bisi enda bebaju ga. Laban enda ingat mai baju dah. Agi baka mensia baka kitai tu meh sida nya. Udah nya sida datai dia lalu nadai meda agi empuru emas. Dini alai iya nya tadi dengkah Bujang Langgai Tingang. Ku iya ba kerangan, laban maya nya Bujang Langai Tingang tu agi derumah din iya bedau enggau rebekau nurun ngagai kerangan. Nya meh sida iya tadi nyau nama nya bekesegau bala orang nya tadi. Bala orang ke datai nya mayuh semayuh ari rumah nyin sama bela ke nanas ngiga empurung emas tu tadi. Ni alai aka engkah tu pia ku bala menyadi iya. Uji padah ke iya datai endian kitai kena nemu dini alai babi ke dibai iya nya. Alai kita ke min nya ngambi iya ke atas kin ke ngiga babi. Kitai enda nemu endur dini pia ku sida ke tuai. Au au lagi meh kami ngangau ke kitu ke. Udah nya peda kenu empurung emas datai bujang Langai Tingang ngenjing jelas-jelas lejas-lejas iya ari atas nyin tadi. Ditu alai kungkah babi tadi deh. Pia ku iya bejaku, nama tu tau semina bau aja tu bisi, tubuh iya nadai. Ku iya bejaku, Engka nya begulai enggau buah bangkit tu nadai ga kitai meda iya. Ku iya ga madah ke bala iya. Enggau dinya tadi iya perlu ambi iya buah bangkit ambi iya sigi ambi iya sigi sium iya. Tak semina bau buah bangkit nya aja ka. Dinya tadi udah sium iya tikau ke kai kian. Dinya sida lalu belatur bala remaung tu tadi ngiga alai babi nyangka nyetak rari. Ooh nyadi tu enda udah ulih babi tu kati tak nemu lepas laban enda ditanchang tadi. Sekeda kitai tu ngiga ngagai pun kayu nya sebelah nya data atas nya nyangka bisi belalai dia. Enda patut jauh rari pia ku sida iya bejaku. Dia bala orang tadi nya bekesegau dia sebelah nya dia. Ukai nya mimit bala remaung nya tadi. Laban sida nya nyadi remaung magang ila udah masuk ke baju. Sebarang ke beserara ke buah bangkit nya tadi pegai sida iya sium, pegai sida iya sium, gigit sida iya tikau kai ka. Pegai gigit, pegai gigit, sium, tikau kai ga. Dini deh nya ulih gigit sidai semua. Ukai nya main ke pemayuh buah bangkit nya dia. Nyu bekapar nya dia begulai enggau batu kerangan betugung dia. Nyadi empurung emas nya tadi nasit endar iya. Laban buah bangkit tiga igi ke berimbai enggau iya, tak deraup Bujang Langgai Tinga lalu tikau ke kai kin. Nadai disiu-sium iya. Nama tu bangat ngemalat nya bau tu ditu. Ngachau tu ba senentang urung tu. Nadai guna-guna. Mina ngasak ke ati udah lelak sehari-hari tadi aku ngema iya. Pia ku Bujang Langai Tingang mutap didinga Empurung Mas. Nya alai lalu di lengka ke kitai meh jerita bala Bujang Langai Tingang ngambi kena lama iga sesempa Rampang Pinang. Kitai ngenang purung mas. Iya ke udah nyadi buah bangkit lalu udah ditikau ka Bujang Langgai Tingang tu kai sungai kin. Dia deh buah bangkit nya tadi lalu anyat lalu anyut dia rarat bai ai nya kili kin. Baka penganyut utai bukai meh iya. Dia bisi ulai lalu tepanggai ga mansa lupak lalu tepajak ga mansa batu lalu ngetu ga iya ba gerugu penu iya nya tadi. Bebelit bebelit bepusin dia nitih ka pengayun ai nya burung mas tu tadi. Dia deh buah bangkit nya tadi lalu rarat. Bai ai kili kin ke. Baka penganyun utai bukai nya mega iya, dia bisi utai nya tadi iya endur iya lekat. Lekat dia baka ke nyin tadi dah lebih agi enti bisi ulak. Udah nya tadi ko ensera. Buah bangkit empurung emas nya tadi udah nya lalu ngili sungai Batu Nerumbu baka kubu Raja Sambas, Sungai Batu Ninding Perenching Pandang Panas nya. Nyau kili agi besai agi ga ai, kili agi besai agi ga ai nya dipeda iya. Batang ai nya tadi Endang tang nadai diwan bansa mensia. Sekumang iya ke ngili ai entadi nadai meda mensia siku. Semina remaung aja ke bisi kena peda iya. Nyadi remaung nya mayuh bendar. Ba endur ke bisi kena peda iya sampai ngagai puluh iku bala remaung tadi nyau bekejeluh. Kena pansa iya anyut. Bisi meh sida nya tadi benung udah mandi lalu niki ke tebing ga. Sida nya. Niki ke tebing kenu sida iya dedugau ke duduk dia engka nya ngirai diri meh nya bala remaung tu tadi. Lebuh iya mansa nya tak bediri lalu nengun ungas idung remaung depeda iya bala sida nya. Amat gaya nya tadi sebaka gamal enggau buah bangkit tang bau iya disium remaung agi bau mensia nya ke ngasuh remaung nya tadi. Nyau berunding berunding ke buah bangkit empurung emas nya tadi tak lain bau ari buah bangkit bukai ne. Merinsa meh aku tu, aku tu ga enda dibunuh sida apai, sida indai. Asuh sida iya begulai enggau antu enggau jelu enggau gerasi tu tui. Pia ku tudah empurung emas mutap enggau sabak-sabak kenu iya dalam ati iya. Nya alai iya alu rarat iya kili ai. Rarat belama-lama remaung nya tadi. Nadai ke entu ibuh semina bala remaung tu tadi ensium bau nya te lain ari bau bangkit bukai. Nyau kelama iya pan jauh ga jauh ga nyau sejauh sejauh kenu iya kili ngili ai. Iya pan lalu pansut ka ari nanga sungai Batu Nerumbu baka kubu Raja Sambas tadi. Sungai Batu Ninding Perinching Pandang Panas. Nyau kepuas iya debai ai lalu rembus ba tasik. Rapas mata kitai meda tebing seberai-seberai. Udah iya datai dia, amat ga nadai agi remaung kena peda iya urung menua nya dia tang meh iya tusah endar ati laban udah datai ba tasik luar nyenda nemu kuing menua diri agi di Empurung Mas tu tadi. Nama dichara aku tu ku ati Empurung Mas deka aku tu. Muai baju. Tentu aku tenggelam ba tasik tu. Tang enti aku nyemerai ke seberai kin, tentu aku enda datai di seberai nyin alai aku nya. Nyu diperebut ke ikan ga aku. Mayuh enda ikan diu sebelah tasik nya. Nadai merunding aku tu dih apai pia ku iya bejaku dalam ati iya din. Nyadi lebuh ai pasang buah bangkit nya tebai ai mudik kulu ga lebuh ai surut anyut ga kili. Jauh agi gia ke tasik ke debai ai tasik nyerarat tadi. Nyau ke lama-lama iya nya tadi nyau jauh meh tudah empurung mas tu rarat. Ketaban ke ai tasik, tebing nyau nadai agi da peda. Gelumbang ba tasik pan nyau mansang besai ke besai. Ribut pan nyau balat ke balat ga bepuput tepi iya. Iya empu pan nyau mansang takut ga ati iya. Kira ke nyau nadai runding idup agi metudah empurung mas, iya nyau takut. Kediri nya tadi kena insap ai ngagai tasik akin lalu tepanggai ba pun pauh laba. Kenu ku cherita orang ke nusi nya pun pauh laba tu di tengah tasik din. Nya alai nyau kelama-lama iya udah dia alai iya tepeda ke utai sebengkah. Tak baka pulau ba puak tasik. Pulau nya besai bendar dipeda iya ari jauh. Ooh pulau nya tentu nya bisi orang nguan bayak meh nya pia ku ati iya. Nyau kelama iya meda pulau nya nyu nampak senampak ga tunga ngagai matahari mati. Nyau kelama dia dia meda ukai pulau tang meta kayu. Kayu nya besai bendar dipeda iya. Ooh nya tentu nya pun pauh laba kenu ku orang ketuai pia ku ati iya. Ku Empurung Mas tu tadi. Nyadi iya enda kia ke nama nya tadi da bai ai. Laban ai nya tadi nyau anyut bepusin ke bukai ke. Iya lalu da bai ai pasang mudik sungai Pasir Burak Tambun Kerimpak. Bendar guchi. Beseberai enggau pun pauh laba tepan geruna ke petada jungkang reti. Aaa nyau lama kenu ke buah bangkit nya tadi, buah bangkit empurung mas nya lalu mudik sungai nya kenu iya. Alai iya lalu tepanggai ba pungkar kayu. Ya. Okey, angkat tu dulu tusun empurung mas kitai ke sekali tu iya nya tusun ti ke 13 tu. Kitai ninga ke bekeni ku pemindah empurung mas tu. Laban iya nya dia tadi nyau dibai ai nya enda ga ngagai pun kayu uhh nama nya. Tauh laba nya tadi tang menyut panggai ba tai sebengkah nih ba kayu ke udah munggar ba tengah-tengah tasik dia. Ok nangka tu dulu kitai ke sekali tu nganti kitai ke betemu ba tusun ti ke 20 nyila. Ok mupuk aku bye bye.